Diyos marhay na Martes na pagkaaldaw sa Satuya Gabos Giraray 13 de Agosto taon 2024. Samuyang pagpaabot ni na maugmang pataratara sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan na paglaom na sana po ipigpaenot niya to an mahal na Diyos bago ang gabos. Tingog kan banwaan na tabi nag-aaprobitsar na mag-imbitar man sa Saindo asin naglalaom na yaon po kamo tabi nag-arantabay man urugnaan mga Tagaligaspi Albay District Sagkod Daraga imaging sa inaparte man po kang probinsya ning Albay sagkod pagtaraning niya tong lugar sa laog kan Bicol. Ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 sa paagikan na istoryang natutukar kan sa indong lingkod and pagbutwa kan reports dyan sa luwas katuwang ang news team. Si kompadreng Jimmy, Ading Al, Pading Jomar, si Joshua, si Karen, sama ni Bella si Henry Mata, Control Technical, June Napolis in the house. Sa newsroom News Direct Mar, katabang Angel Mustaza, siyempre Jen Matthew Balyaran. Ang team, yung IT, asin Sara Mary Joy Jarezco, sinda Madam Sia Leron sa PA, asin sa tuyang social media platform, pati naman si Jerome Nico Martinez, yaon po sa LC3, may kinaaraman po sa Albay Chamber of Commerce and Industry na dakulang selebrasyon an sa indang pinagkukondusir ngunyan founding anniversary. Congratulations po. Huha! Yaon duman ang team baranga-banga po kan sa tuyang trabaho. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Sige tabi di an sa kuyang numero de telepono sa Globe 09660 730-115. That's 09660 730-115. And sa Smart 0942 670 1195. Yan. Sige na tabi pa kwan lamang, pa-check lamang kamong attendance araw kay ni sa Bakakay may paraan tabay kita dyan sa Crispy King. Yan, pwede an June, nadali mo, sign mo na ako yan. Very good. Sige daw, suulaga daw tabi June. Iitaas mo daw ning maray. Ano pa man yun na yan? Yan ang sinasabi ko. Very good. Ayun. Sige. Yung pamilya Dumalaon na si Nebreha dyan po sa Bakakay. Diyos maray na aga tabi sa Indo. Siyempre, anak ko, hindi nawawala. Si Sir Ato Lim, yan, dyan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Dyan baga sa sa may Saod, yung Petron Gasoline Station dyan. Yaon ang Petron Top Gas Gasul. Yan, good morning sa Indo Gabos. Siring man sinda Dr. Ining Chris Gianan, Maray Naga, Doc Chris dyan sa Daddy's Angels. The best man tabi. Na nga doktor, amigo niya to, sagkod si Doc Philip Roa. Doc Philip Roa kan
Diyan sa mga kahilangan man sa mata, sa dungo, talinga, buda, alunan. Yan. Dungo, talinga, alunan, espesyalista, Doc Philip Roa. Yan. Si Doc Chris, mga internal medicine yan na mga high blood na yan. Cholesterol, sinasabi ko. Sa sugar, uric, yan. Sa kidney, Doc Chris Gianan is the name, tabi. Yan, good morning. Yan. Sa mga taga-nagut-gut kan ma nito, sabi ni 4126, good morning man. And, si Engineer Mon, sir. Engineer Mon, kang National Telecommunications Commission. Yan, good morning. Diyan sa satuyang kunyan, mga pag-iriba sa NTC. Mabuhay po kamo dyan, yung men and women kang NTC. Yan. Sisay na nga ni tabi Sir Engineer Mon, so sa tuyang director dyan sa NTC. Nalingawan ko na. Kay ito ang director dyan, pag iribata sa kwan, sa broadcast media kay ito. Si Abogado Lozares. Tapos nagi man na director bagakan BIR. Yan. Si isay na ngunyan tabi Sir Engineer Mon, so kunyan, director ta. Nalingawan ko na. Tapos so RLM ko, pirang taon na itong dae ko na re-renew. Yan. Si kunyan, si Engineer Samuel Sabile. Yan. RD, si Regional Director Engineer Samuel Sabile, sir. Good morning. Diyan sa Indo Gabos. Mabuhay ang men and women kang NTZ. So RLM ko pala, Engineer Mon, paano daw ang remedyo ka ito? Ma-renew ko lamang. Ma-examine pa yan dyan. Dahil naman siguro mabayad sa ako kang plaso. Siguro anong plaso kada taon dekada na gayon dito sa bayadan ko. 20 pesos ba ang plaso? Engineer mo, anong sistema ka ini? Sayang man baga, yung Regioland mobile ko, magamit ko ito. Iyo tabi, Sir Engineer Mon. Nasasaray ko pa nga ni, pero pinakopya ko na sana ito, June. Gura June sukwan. Kaya mo ang bayadan, tapos pasutubat. Walang hiya ka, lumayas ka, June Napolis. Damong kog ka. Kaya mo nga anta, mas mahal nga ni ngaya so 2 botellas. Iyo Engineer Mon, nako, malang supog man na. Digdita pa pinaagi lugod sa radyo. Taday wan ako nakakapasiring dyan. Day gusto ko itong i-renew. Tayan baga, mga dokumentosan. Kay puhanan. That's official documents. Sabi kan sa rong kongresista kan may mga hearing baga kan nakalis na mga panahon. Official documents. Isa ditong kongresista, makonselo si Barsaga ba yun? Official documents, Your Honor. Iga pang saro, Madam Wetness. Isaray ko ining number mo tabi, Sir Engineer Mon. Tain kaso, mapatabang po ako sa imo. Pag sweldo, sigurado, kunyan ini. May kunyan ini. May plaso dyan. Kahaloy na. So, tinipig ko sa nangani, buda pinakunyan, pinalaminate sa diton sanan. So, pina-reduce ko ito kanakalis na mga panahon. Pina-reduce ko so size, tapos pigibo kong pocket size na sana. Kaya ito so RLM. Ayo tabi. Engineer Mon, salamat tabi nin marhay sa mabuhay ka mo diyan. National Telecommunications Commission. Sa humapon, mga paraan tabay taman diyan. Good morning si 412 sa Claveria. Yan. Diyan sa Claveria. So familia Puyo. Yan. So ama ni Jason Puyo. Sir Jason, good morning. Kuya Pio, hello po. Ano pong gamot sa asawang magagalitin
parang walang pagbabago eh. Man Joseph man, agang minapon pa sa nagkang programa tayo yun. Yun ang kunyan, pighapot mo sa Kuya Joe. Ano daan bulong sa agom na magagalitin? Dahil mo lang piklarar kung ari na agom, lalaki or babae. Kung ano, dahil ko lang piklarar kung ini naghapot, kung ikalalaki or babae. Pero, kung ano, I'm single kasi. Dahil kita nin ko niyan, dahil kita nin moral authority na pwedeng ika-advise mo. Arinan magom na magagalitin yung lalaki ba or babae? A girl da siya, uyugon moan. Ay, simple man sanaan. Saro diyan tabi. Pag tagapagbigyan mo man nga ni ano John? Tibaad kon medyo kulang ang sabi na nga ni Scorpionites. Tibaad kulang na ang init sa malamig na gabi. Yeah. Para mo, pag medyo kunyan, kung medyo dagit ang lalaki, mahanapan kan, makakawara kan dagit niya. Yan. Ano, kumpadring Noel Manalo? Yan. Ano ang sa imong abiso ka ini? Madaliun yan padi. Bank account na may laog. Ha ha ha. Sumakakabakalkan mo yan niya. Kundi an mainitundam payo, an magagalitin daa, sulalaki. O babae so nag-text sa tuya. Good morning kay Sir Brian Alcantara kan Cuento Music Bar and Restaurant. Yan. Brian Alcantara, the best man na DJ sa bilog na Kabikulan. Brian Alcantara is the name. Diyan sa Cuento. Kumpadring Noel Manalo, mga noorin, madyan kita sa Cuento Bar and Restaurant. Yan. Brian Alcantara is the name. Yan. Pag anong maray na aldaw diyan ubanggi magpasiring diyan Sir Brian, siguro weekend Biyernes. Yan. So magkunyang kita lamang, mag-sound tripping kita. Blast from the past. Tapos makahiling lamang ni mga maray na makauro iristorya. Sabi ni Sir Brian, Biyernes nga yata, dakulon an pritos. Sabi man ni Kumpadring Noel, tanganing mabulong da so kunyan, suinit kan payukan lalaki. Tawan da kipagduman sa bugtong. Yung mga rekomendasyones mo, Kumpadring Noel. The best man talaga. Ulokon si Sir Brian. Sir Brian. Pwede dyan ang kunyan. Ang dos botelya sana na medyo pakununta, paagahan ta. Magmasid-masid lamang. Girl da siya tabi irak man. Day man, arog ka yan tabi pag nagkikiblit sa imo kung kaya, tauwi. Takon day mainit talagang payugaan. Munan mo kan maghanap nin iba. Ay, mapag-istoryahan tabi nindo kung ano ang kausakaan. 680 mga taga-Ginubatan, maglabada barang tabagang mainit ang maghapon, sayang man kan aldaw. Para sa aga maghiling da kan civic parade kan Longganisa Festival. Sabi ni Kumpadring Noel Manalo, ang abiso sa kuya Sir Brian na Alcantara, sabi ni Kumpadring Noel Manalo, Friday pa di, pero dapat isputing
Isputing da ako. Tabawal dyan na naka-short pag Friday. Tapos nakasyus. Yugon mo an. Makunyang palang kita. Ma-isputing kita kay ni Sir Brian Diyan sa kwento. Ining tulay da dyan, yung status kan tulay dyan sa may Lady Anne, natakod patamo yan, dakulang bagay kutaan para maibsan ang traffic dyan sa may Rawis. Iyo po piga duro diretso an igwapang kaya nin problema dyan sa right of way na pinagsisettle yung DPWH 2nd Engineering District. Kung tamaan sa kuyang pagre-recall kan status kang kunyanaan kan ining tulay dyan sa may Lady Anne. Igo na yung pinagsisettle pa dyan because parang may claimant yung aagihan na porsyon kan tulay naan nagsususog kan sa iyang legal na claim tabi. So kaya arog kan tabi ang estado kan. Insofar as my memory serves me right tabi, gari arog kaan tabi ang sistema. No tiene pegas porque es genial así. Me gusta a mí así. Sa mga taga Claveria maray na aga. An bulong kaiyan kaenyo. Alagad kunday madara iuan lamasa. Mario Sep Mano. O sige tabi, may mga istorya kita. Ay, by the way tabi ini po may kitang mga nagmumotorsiklo ready na kita kaso vest baga tagari ining fet sa 15 kan Agosto gari mahigpit yata doon ako niyo mananggad pero may pinabot sa akong informasyon mahigpit yata yung otoridad particular ata yung LTO or yung HPG sa mga nakamotor na dapat igwaning su vest baga tabi and June yung vest baga na igwanin color na reflectorized aribakan green, orange, bada silver itong sugarit chaleco baga na ipigsusulog magaan man sanaan mas dakula nga ni Jun baga ang kapote mas dakula buda mas kung pag-isipon inconveniente na pagparagamit-gamiton ining vest pagkabanggi obligadong ipagsuulog pero sa totoo lang maghigpit o dae ang otoridad kay puan igwakaan pagkabanggi for our sabi na nga ni safety sa pagmumotorsiklo ta dapat visible ka yan so maghigpit o dae igwa dapat kaan yan so vest baga nababakal diyan kadakol day man igakaulang sa lawas ta kung pag-isipon mas dipisil nga ni so pagsuulog kan kapote so poncho yan ining vest iso chaleco isuulog bot ibotonis o isiper tapos na pagkabanggi yan, parang 6 p.m. to 6 a.m. Yan. Tatibad kung ma-checkpoint ka mo, may mga penalidad 1,000. So, primerong kunyan, sa primerong ugada yata, pag first offense, nawakong ka, parang warning, and tatauan ka ning instruction na, bagpon sa araw ka ining aldaw, isuulog mo na ini, pagkabanggi. Sa second offense, parang yun ito sa 1,000 yata, third offense, 3,000 plus imprisonment depende pa sa desisyon kan korte. Yan. Yan Jun si Jun iguana. Dabes yan ta. Pang paramedics pati na kuan mo gun mo an. Ang disiper? Iyo pa at least. Iyo na. So igo baga ning pabalagbag na kunyan sa likod. Pili ka mo kang color green, orange, pula or silver. Yan, kan. Madali. Pagkabanggi, parang 6 p.m. to 6 a.m. ang pag-iksihir ka yan. Pati su backrider. Kaya, kumbaga dyan, may mga nagsusundo kan trabaho, hali sa mga malls, tindahan, opisines, sundo baga pagkabanggi, yan. Kay po, naka-vest, pati su backrider. Yan. Magbakal ka pang saro kan yun. Nganing. Buda sabi ta nga ni maghigpit o dae for our safety, for safety purposes. Kaipuhanan ko yan. Tapos iyan na mga U-box.
kay puhanda bugtakan ka itong so reflectorized na sticker, so pala ba bagad yun, nababakal baga na no, yan sa mga motor shop, either orange or silver, yan, or green, basta mabugtakan ito nga ning nahihiling ka from afar, harayo pa nahiling ka na, and mas baging sa inutan o sa likodan nahiling ka na for our safety sa mga rider. So yan po ang mga impormasyones ngunya na pagkaaga. Si Engineer Mon, maray na agatabi Engineer Mon dyan sa National Telecommunications Commission. Pwede ko nang acknowledge yung oras yun? Nasa laog na ba? Pwede na? Sige. Oras Pilipinas, it's 9:25. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirming tapak sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamadig daragali gaspi manito para purapu. Magkasararo kitang gabos marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamadig daragali gaspi manito para purapu. Magkasararo kitang gabos marina. Para sa tunay na pagbabago. Kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya
sa to padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong bibig, syerto man na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! sa pamilya, Ganado! at syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na
matinabangan si Atty. Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Atty. Jill Bongalon. Atty. Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O sige, tabi di doro-diretso na kita ka na programa ngunya na pagkaaga. May nagparaharapot pa sa satuya manood ka ito bagang so desisyon kan COA sa manungod sa pighampang bagangon niya ni dating Governor Noel. Aram nindo simplehon man sa napo yan. We put it into a simple perspective June. Simple perspective ang gustong sabihon man sana is pinag-uyunan kan Commission on Audit Manila mismo kan COA. So findings and decision man kan COA Region 5 na ansa indang nahiling susog sa ebidensyas na nagkakurua dokumentos kan mag-imbestigar ang Commission on Audit Region 5 susog sa prosedimento man kan sa tuyang lay na diskubre na nagbalgar po kan nakalihis na eleksyon so grupo ni dating Governor Noel kan probisiones kan eleksyon na iyo ang pagbabawal kan paggastos kan kwarta kan gobyerno during campaign period na daipo nin permiso hale sa COMELEC. Iyan ang pinaka simpleng perspektibo kaiyan. Takita bagadig di sa Pilipinas, we are bound by rules. Ang bilog na kinaban nga ni, ang bilog na kinaban either kamo ansarong nasyon nasa authoritarian rule, nasa komunismo o nasa demokrasya. Gabos yan yun baga nasa irarumkan pigapod na rule of law. Yan. Kung ano subatas, sunodon. Tayon an mina konektar sa satuya agabos, minabugko sa satuya agabos, tanganing andalagan kan susyudad matrangkilo. Bako itong su anarkiya. Bako itong sususog sa tuyang sadiring interpretasyon asin susog sa emosyon niya to, being emotion political or what, perming dapat na may lay na pinagsusunod. Kaya so COA nag-imbestigar manong digdi, ang sabi ninda disallowed. So gustang sabihon pag disallowed ang paggastos ka ito, gustong sabihon day nagsunod yun sa prosedimento na pig-iimponer kang lay. Ano itong pig-iimponer kang lay? Iyon na nga ni ito. Daitabi ka mo si Sayman na kandidatong nakatukaw sa pwesto, kandidato politikal, eleksyon lokal, nasyonal. Si Sayman na nakatukaw sa pwesto, gobernador, vice-gobernador, kinatawan, alkalde, vice-alkalde, sanggunian bayan paglungsod member. Dai ka maggasto
gastos kan kwarta kan gobyerno during election period, campaign period for that matter, na dai ka naghagad nin exemption sa Commission on Elections. Kung sa pagtubod mo, okay itong paggastos mo, tama, sa pagtubod mo okay, pero dapat sinunod mo so prosedimiento, mahagad ka nin permiso sa COMELEC. Iyon ang kunyan ang na-discover kan ko, kaya pinag-disallow itong supera ito. Halos 60 or 50 million more or less. Don't get me on the numbers. Iyon so na-discover as in findings kan institusyon kan gobyerno na Commission on Audit. Iyo tabian. Duman po ito ang dapat na depensahan nin maray kan grupo na dating Gobernador Noel Rosal. Iyo po, that's the essence of it Dahil nang dakol na hururon. O ngunyan, igwanin proseso legal na pinagsusunod. Yan. All the processes na dapat na i-avail kan ambos partidos, available an sa indatabi. Ngunyan, an sa tuyang katuyan digdi is, we should be into the context of the law. Kung ano ang pigtataramkan lay, iyon ang sunodon, regardless of our political belief and affiliation. Bako, ngunyan, igwaning inuyunan kan COA Manila, so decision kan sa indang ining regional office man kan COA with certain modifications. Partly, kaya nga ni partly gustong sabihin, so decision kan COA Region 5, igwaduman nin pinag-revise o pinag-bago, bakong kabilugan so kunyan so pag-uyon, igwa lang dumaning porsyon na igwang mga personas na pingararanan na ining mga personas na ini dai liable. Yan. Ito so parang modification lang duman. May mga personas na pinag-aranan duman na ini po dai pwedeng sa angataning kaso, tabako nganing liable. Yan. So iyon na po yan. So there are legal remedies sa both parties na susunodon kung paano man ninda maidepensa ang buhay ninda and kung paano maiasertar man ang sa indang deretsos. Yan po. So, yan ang gustong sabihon ka ang tabi ha. Igwaning desisyon ang COA manungod sa siring na bagay. And ini po mga institusyones di gobyerno na igwanin nagakanigong jurisdiksyon as in nagakanigong otoridad. Taan mga yaon niya na persona ipinagbugtakan kan gobyerno because of their learned capacity to perform the duties and responsibilities na dapat nindang gibuhon manungod sa siring na bagay. In which case, yung mga taga-COA, sinda nag-examinar, tama ba ang paggastos nindo kan kwartang ini? Susug ba ini sa prosedimiento? Yan, sinda ang nakakaisikaan. They have the technical know-how and the intellectual capacity mag-determine ka yan. Kaya mga institusyones po yan tabi. So halatunta na sa natabi kung ano ang masunod ka ini naman na mahihiling niya to may relasyon sa kasong na pinaghampang ni dating Gobernador Noel. So regardless of our political belief, ang gabos na yan tabi, makilpis. Ang gabos na yan should give way to the rule and spirit and intent of what the law says. Kung ano ang pinagsasabi kan lay. Pabor man o bako ang sa satuyang pagtubod. Pabor o bako sa satuyang pagtubod ang magiging desisyones kayan, we should bow down to the spirit of the law. Takunday kita masunod kaan, ang luwas kayan, anarkiya yun. Bako? Mabalik na naman kita duman sa pinag-lay down tang predicate kasubago na kita, we are a government of rules and not of men. Yan. So ay po kayan tanganing natatapig discuss taan dako na nagharapot kung anong estado, yan pong estado kayan. Igwanin panahon man sa grupo na Gobernador Noel Rosal na mag-apilar kayan. Susubaga duman sa pahayag ni Attorney Ayan Makasinag, igwaning panahon na pigtataram anlay
na dapat kamong pwede nindong i-avail sa laog kan peryodong iyan. An pag-questionar man o kunday man, paghagad ning relief, judicial relief, at tanganing maprotehira man sa indang deretsos. So yan po. But what the fact is, it cannot be denied, igwa po nin findings an Commission on Audit na ang sabi, disallowed ang pagkuan na ayan kan kwarta kan gobyerno, ang pag-release na ayan tabi. So, iyan po ang sitwasyon kaan. Iyan ang sitwasyon kaan tabi. Sa pinakamalinaw, pinaka tahaw, objective, fair as possible na pagpasabot kan istorya nga digdi sa syudad nin Legazpi. And an iba nga ni yun sa totoo lang, an iba nangangapuda na sana Korte Suprema, with all due respect, makapaluwas naman the soonest kan desisyon kan kasok bagang iyan na yaon duman sa Korte Suprema ngunyan baga igwaning status quo anti-orden na nako ang grupo man ni Mayor G na iyo iyan ang kakusgan sa lay kunata si Mayor G iyo ang alkalde tangunyan. Nag-orden ang Korte Suprema, the highest court of the land, status ko kamo dyan sa Legazpi, daing hiriruan kung si sa nakapwesto, day paghiroon iyan, pendyente ang pagdangogkan kaso. Iyan ang pigapod na status ko anti-order. Iyo iyan ang kakusgan kunata iyaon ngunyan sa pwesto si Alkalde G. Rosal. Sa haloy na panahon baga, piga para haralat kung anon magiging desisyon kan korte. Manungod duman sa kaso baga na iyan na diskwalifikasyon na ipinag-file kontra man kay Alkalde G. Rosal. Ang sabi kaniba, sana naman makapagpaluwas na nin desisyon ang Korte Suprema the soonest possible time because this now creates deep political divide sa Legazpi. Dakulo na po ang epekto kay ni so mga would-be investors, so mga pwedeng makuhaan in tabang kan Legazpi para sa proyekto kung ano-ano pang iba, nagduduwa-duwa because of political uncertainty. Now, pag nagluwas na ning desisyon ang Korte Suprema, that would be it tabi. Bata haranin na naman bagaan election period, nagpupuunaan kiti kan election na naman. Ma-file na ba kan certificate of candidacy comes October. Lalo yan na mararom naman tabi ang political divide. Kaya sabi kan mga nagkakahurunta, mas magayon na makuha na yan, ma-desisyonan na tabi yan, mailuwas na, maaraman na kan Legazpi. Masibo na, kumbaga, ining ata dyan sa Facebook June, kung pagbabasahon, ma-stress ka ng maray paminsan, out of bounds na di ba June? Nawawara na duman sa konteksto, out of bounds na ang mga opinyones. Ang makatakot nga ni kanita paminsan, nasisway na ang opinion kan publiko gamit na sana so emosyon. Na sa tuya digdi, I for one, digdi sa programang Tingog kan Banuan, dapat makahali kita sa arog na sistema. Dapat, ang gabos niya tong desisyones, dapat sa tamang perspektibo. Bako itong sudara sa nakan political emotion, political belief or inclination, tatibaad kun sala lugod iyan. So, ang sa tuya diding tungkusan, dumang kita sa kunanon espiritu kan lay. Tabi So, yan po ang sitwasyon kan ha. So, sana madesisyonan na iyan na ang sabi kang grupo man na congressman dati, Abogado Pido Garbin Jr., ang executive director kan ako Bicol, bilang abogado nga yapiyo, ano man na desisyon kang korte, ano man na desisyon kan ano man na administrative body, sa moya yan na pinagre-respeto. And kung igo nga kami nin question, agihon yan sa legal na proseso. Dishonest nga na mag-desisyon ang Korte Suprema, ako mi nga kung ano man ang desisyonan. Kung igo nga kaming question, never sindang ma-accuse na nabakal si Uni, nabakal si Uto, na unfair ang hustisya, unfair, never. Makunyang kami, masunod kami sa desisyon nga kang Korte Suprema, and igwa kami nin mga diretsos man na halimbawa aggrieved kami, bako kami uyon nga sa desisyon kang korte,
pa-file man kami kanang kakanigo man na prosedimento man tanganing maprotehan man sa samuyang intereses. Yan. We are ngaya subscribing to the spirit and intent of the law. Dahil nag-akusar na ngayon nabayadan sa ino. Dahil kaan iyan ang dapat magsunod sa espiritu kan diktamen kan birtud kan lay. Tanganing daing dakol na ribok Sana gabos tayo yan pinaghalat kung ano man ang maging desisyon ka yan. We should, sabi na nga abide by it. Kung igwa po ning question, halimbawa, igwa ning question, available ang mga legal remedies. Dumang kita sa mga legal remedies na ito. For instance, siguro po na dating Governor Noel, igwa sinda ning diretso, susog sa rules of procedure, 15 days upon receipt, na mag-apilar man duman sa findings kan COA Manila. Yan. 15 dias man tabi. Ang ipigtatao sa inda. Kung di nga mag-apilar dyan within that 15-day period, pwede na nga itong maging final and executory. Sabihan kan mga abogado. So iyam po tabi ang pagtatar niya to kan istoryang as squarely and objectively as possible. Digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Alas 9:49 ang tamang oras. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, Tabi, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Hello? Go ahead. We're listening. Go ahead. You're on air. Dagdag na itong Barata Tabi, Sir Pio. Ano na po yung digdi sa La Piazza Convention Center and Hotel. Tanganin ng antabayan ng ining import and export direct to Bicol now na. Initabi Sir Pio sarong stakeholders forum na pinag-organisan naman kan Bureau of Customs Legazpi Collection District. Tanganin ng pagguro ng giraray o isa pinal na, plansyaho na ang mangyayaring containerized shipment operation digdi sa Bicol region kung saan ang containerized vessel halimbawa alik sa nasyon kan Singapore direkta nang mabagsak ng mga produkto digdi sa Bicol region, partikular nang gagamiton ining Tabaco International Port sa syudad kan Tabaco Tabi Sir Pio. Inimbitaran kan Bureau of Customs Legazpi an manlain-lain ng mga importers as in exporters digdi sa Bicol region tangan inang makuhaan sa inyong mga lado, mga kahaputan and masimbagan man ini kan regional container lines itong containerized shipment operator and asin kan Bureau of Customs plansyado na ang mangyaring operasyon. Alagad ang problema lang tabi Sir Pio pag-abot sa infrastructure digdi sa Bicol region, particular na sa Tabaco area, kaya imbitado man digdi sa DPWH and sa initial nga informasyon may 800 ng containers ang posibleng umabot digdi sa Bicol region na mga manlain-lain iyan na produkto tabi Sir Pio na mapapakinabangan kan mga Bicolano sa mas hababa na presyo. Kaya man ko tabi Sir Pio si Segundo Barte ang Legazpi Legazpi District Collector kan Bureau of Customs Legazpi para sa iba pang informasyon may kinaraman sa pag-operate kan containerized shipment digdi sa Bicol. Sir, live po tayo sa DCGB kasama natin si Sir Theo Fernandez. Hello sir, good morning. Hello Sir Bio. Good morning po. Good morning din po sa mga nakikinig sa sa DCGB. Magandang umaga po. Opo, salamat sa oras sir. Una sir, kailan po ang projected na date natin na physicalmente andyan na yung mga container ships mag-unload na ng container of goods sir? Kailan po ang projected nating date niyan? Go ahead po. Sir, as of the moment sir. Yes sir. Ngayon sir, meron tayong timeline sir na binigay sa ating container yard. So binigyan natin sila ng 2 weeks. Within the 2 weeks period sir, pag naayos nila at naka-ready na, nag-usap na po ang RCL pati ang mga importers. So yun na po, containers na po ang darating. So we expect by September sir, during that month,
bago maunang kumanta siguro si Jose Marichan, sir, pero isipin natin na baka pagkanta niya darating na po yung containerized. Ay, opo. Okay, so by September, that's yung parang projection. Ano po? Now, kumusta yung ating infrastructure? May mga x-rays ba dyan? Yung mga ating mga tauhan ba na mag-determine ang tamang buwis, taripa? Ready na po ba? Ready po tayo, sir. In fact, ang ating national, inaantabayanan din po nila itong event na ito. Kasi matagal na ito, sir, na nalaman nila ang proseso, sir. Kasi ang tagal bago natin ma-realize. But with everybody on board, medyo na-realize po natin, sir. Tulong-tulong lahat, nandito po lahat. So, pasalamat kami, sir, including sa media nga, ay sa kayo, sir, sa mga tumutulong sa atin para po mapabilis. Totoo lang, sir, napabilis po ito. Medyo napabilis po ang ating pag-implement nitong project na ito. Opo. So, infrastructure-wise, sir, pag tinanong nyo, yes, we are ready, sir. BOC is ready. Other government agencies are ready. Magkaka-infact ngayong araw na to, sir, they will actually sign a manifest of support para sa kung ano man yung mangyari. Tuloy-tuloy na po ito, wala na magiging problema. Opo. Yung physical capabilities natin, mga x-rays, magkakakuha ng mga nakapalaman sa container, meron ba tayo niya na ilalagay dyan, sir? Meron po. Meron yan, sir. Definitely, sir, yung Manila magpapadula. And then, ang atin naman pong examiners, sir, kasi marami tayong examiners, kaya nilang i-handle yan na mag 100% examination. Nakaready po tayo doon. Trained naman natin mga personnel aside from the x-ray na i-deploy po coming from sa national po. Maraming x-ray po na available. Opo. Sa administrative aspect, sa pagdetermine ng mga babayarang tarifa and everything else, paano natin, sir, ma-assure may safety net ba tayo na walang mga korupsyon, lagay-lagay dyan, palusot-palusot? Go ahead po. Ang mangyari po ito, sir, so hindi lang naman kami po yung BOC, sinasabi nga natin, everybody po pwede welcome, pwede pong pumunta, pwede mag-witness as part of our policy na maging transparent. So pagdating naman po sa capability ng tao, train po ang ating mga personnel, sir. And then later on, meron pong mga body cameras yan later on na established from the national. And it will be, pag nandun na po yung CY, makikita po nila yan live. So hindi lang po national, local, pati po national nagmo-monitor. And of course, welcome din na po natin yung iba na gustong mag-witness para po sa kung kinakailangan po na bantayan, mawala po itong korupsyon o kung ano man po yung perception na tinitingin nila. But yun natin, sinasabi natin, ang Port of Legazpi is no face-to-face. Wala na po tayong face-to-face, hindi na po nakikita yung mga importer. Pag-lodge mo pa lang sa computer, ayusin na po lahat ng papel, nare-release na po yun nang wala po nagpa-follow up. So bago po natin implement, and the Port of Legazpi, sir, is also an ISO certified, matagal na po. So it's a cashless, queueless, and paperless port na po. Makikita ng mga kababayan natin, i-picture natin sa mga nakikinig, may mga dadaong na dyan ng mga malalaking container ships. Sir, go ahead po. Opo. Mangyayari po nito, kaya nga on board ang DPWH, DTI, kung ano po pong government agency, because they now have to plan papunta dito na baka magkaroon ng traffic, masira yung daan, so they now have to make sure na medyo pag in the long run magtatagal po tayo. Lahat ng projects will be for the development of the area to cater, of course, yung traffic problems. At the same time, yung mga concerns ng ating mga netizens, of course, na ma-affected sa area kasi dadaan ang malalaking containers. Iyon. So, iyan mga container ships, direkta galing yan sa ibang bansa, sir? Yes po, sir. Oy. That's why mangyayari nito, sir, mura na ang bilihin. Yes. At the same time, as far as IRA and NTA, hindi na po tayo mamamalimos sa ibang mga government, mga senador o kung sino pang agencies kasi entitled na tayo through yung collection natin, all duties and taxes na kinukonsume ng imported goods sa Bicol region, babayaran na po sa Bicol region. Yun. Like when I assume, sir, 20 million a month. Nung dumating po ako, nakaka 300 million a month na siya. Aba. So ngayon, pag nakolekta pa natin itong containerizer, baka umabot tayong 500 million to 1B a month. Okay. So ito napupunta sa ibang port dahil walang
vessel na dumidirekta sa Bicol. Without the vessels coming in, containerized vessels, hindi po uunlad ang Bicol region. That's why we encourage lahat ng government agencies na lahat ng plano nila papunta sa pag-develop sa infrastructure na magpalaki, mag-increase ng daan. Sabayan nila, sir, kung ano man yung development or kung ano man projects ang ginagawa natin sa ngayon. So economically wise, this is a big booster. Opo. Okay. So yung ibabayad na buwis ng mga importer, direkta na yan dito and exclusive yan sa Bicol. Yes po. Yes po. It will now form part of the ERA, sir. Actually, sir, hindi na tayo hingi na, bigyan nyo kami nito. Kung sanong, ito, sir, is your ERA will increase proportionately. Like when I was in Zamboanga, sir, from 4 billion, naging 6 billion yung kanilang ERA, So NTA. So this So is exciting. proportionately, sir, with this containerized vessel coming in, definitely 20 to 30%, sir, babalik papunta dito, i-increase yung ating mga ERA, ang mga pera for projects natin. Yan provided na marami ang mga imported na goods na papasok dito sa atin. Sir, marami po, sir. Actually, sa estimate namin sa fuel pa lang, 1 billion naman. Aba, fuel pa lang, 1 billion naman. Nako. So, kung lagay natin, sir, na 30%, so 1.3 billion. So, that's supposed to be 1.3 billion a month ang Bicol a month. Ang sharing yan sa host ng Pantalan, mas malaki ba yung nakukuha? Lalaki din po. Yung kanilang charges, lalaki po. So, yung mga drivers, maraming logistics company mag-open up ng opisina. Oo. Maraming companies na mag-settle. And then, sir, yung ating mga peso zones, mas madaling mag-recruit ng investors if you have the vessels going directly into that area. Aba, ano mga sample na pwedeng goods imported Sir, ang sample. isip dyan? Halimbawa, sir, electronic vehicle. Oo. Kasama na ba dyan yung mga Ducati, BMW, yung mga high-end car, sir? Ano, naputol ba? Ano? Naputol, ano? Hello, sir, naputol tayo? Ayan, sir. Opo. So, mga imported goods talaga of high tariff value, ano po? Ano po, sir? Mga imported goods talaga na of high tariff values. Hindi ko marinig po, sir. Sige, Joshua, okay na ba yung audio? Hello, sir? Yes, sir. Sige, sir. Sir, yung papasok dyan ng mga imported goods, mga matataas ang tariff values, ano, sir? Ano po? Opo. Oh, yun. That's good. So, nako, exciting enough yan and it's para billions and billions every years ang ating makukuha dyan, ano, sir? Yes po, sir. Yes po. Opo. O sige po, sir, napakaraming salamat sa oras and we look forward na makaumpisa na ang operasyon na yan. Thank you rin po, sir. Thank you very much. Opo. Alright, Sir Pio. Si Sir Segundo Barte, ang District Collector kan Bureau of Customs Legazpi. Alright, Sir Pio, mapuna ang programa live digdi sa La Piazza, Joshua Bino, TCGB. Mabueltan programa, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig siyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, may nalbay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado, yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama,
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ang maalig, daragali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo, kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, ang maalig, daragali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagkasanin sa rong Interagency Conference ang Department of the Interior and Local Government o DILG, kaibahan an man lain-lain na ahensya asin mga LGU para tukaron ang dam protocols. Sa tahaw ini kan patakot kan laninya na piglalao man na madaranin mas dakol na oran sa nasyon. Sigon kay DILG Secretary Benhur Abalos, napapanahon ng repasuhon ang mga polisiya sa pagpabulos nin tubig kan mga dam para masiguro na day ini mapalala sa baha, lalo na sa mga flood-prone areas sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2, Region 3, as in Calabarzon. Saro sa mga ipinunto ang pagpapakusog sa komunikasyon sa pagultanan kan dam operator sa mga LGU kada bes na may maraot na panahon. Kaibanan sa mga gustong pahiwason ang mga ipigpapaluwas na public warning kada bes na may dam release as in unlisto protocol. Kasunod kay ini, siniguro kan sekretaryo na saro ini sa mga lakdang kan gobyerno bilang paghahanda sa La Nina. Nakatutok man ini sa flood management as in liquid, as in solid waste management. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mileron, Marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin, Liver Aid Silimarine Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sanidad asin pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID
monthly, as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaikwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan sa first? Good morning. Oops. Sabay, Yeah. nasa session ako kantang kunian, bayan kan pakakay. Oho. Pitutukar pa man lang dito. So, proposal ni Kagawad Adonis Bubales na magkaigwaning insurance sa mga barangay tanod. Mm-hmm. So, nasa pagpresentar pa man sa naso insurance company kan sa indang may offer. Mientras tanto, Pio, sa siyudad kan Tabaco, nakatalaan man na amyendaran kan sanggunian panglungsod kan Tabaco ang ordinansa may koneksyon sa mga kondisyones, restriction sa operation kan abattoir o itong slaughterhouse. Opo. Asinan mga katakod pang mga aktibidades konektado dito. Ini sa pagikan committee meeting na pinagigibo, first committee meeting kasodma, para madagdagan ng mga provisiones ang ordinansa. Sinabi ni City Councilor Ragodon, ang Junicio Ragodon, ang chairman ng Committee on Agriculture, na sa primero nindang committee meeting natukar na itong dapat na magkaigwanin na dagdag na mga benepisyo itong mga nagtatrabaho sa abattoir. Sa rason na medyo messy ang trabaho kan mga ini. Bako man ngayon sa di opisina sana ini ang turukaw-tukaw na nagigilib ko di pati ang duty maaga sa mga parabuno. Mahal na bagayan. Disoras. Oo. Disoras. Afuera kayan, ang saruman sa napakulayan, iyo ang posibleng pagtugdok
nin landing area Oho. sa may tabing dagat kan mga pupuno na hayop na pigdedera sa syudad kan Tabaco na ang Ayun. gamit na transportasyon dagat. Yun, igo mananggad ka na no. Pigsakay dyan so mga orig, ano, Opo. so baka nabubunoon. Mhm. So ipigsusuwestiyon kan sanggunian na maghanap ni na lote na yaon sa tabing dagat na ang pagduong duman diretso na duman mismo sa loteng ito, i-inspeksyonon na ang mga mga buno na hayop na ini. Mm. Tangani na maaraman kung may hilang ugay Iyo. sarong man ini sa susog kay Ragodon na pagi para makontrol ang paglaok kan may ASF tigdi sa siyudad ng Tabaco na gamit ang kadagatan Mhm. ulit digdi baga pa ding Pio may checkpoint tangani ngunyan digdi sa barangay Buwang kan Tabaco boundary kan Ligaw City dahilan kan ASF cases sa Ligaw City. Mhm. Pero kunaan mga origiagi sa dagat kay mababantayan. Iyo. Kaya madisignar kisarong landing area lang para sa mga may atama na orig. Dahil naman masyado may tatago yung paring piyo kung saan sinda maglanding kasi halos ang bilog na kahalabang kang baybayon sa sentro kang Tabaco. Tabaco. Iyoan may mga residentes naman asin na mahilig man kung may pigbababa dyan na kung ano. Yes. Pero mas importante na ikuha ng sarong sentro na babaan sa nakan mga buruno na hayop para mas maging magayon ang pag-monitor asin ma-check up na tulos ang mga puno na hayop tumampasan na sa pier bago ilawag sa sentro sa land Yes. area kan Tabaco City. Oho. So ipinag-schedule ang pagpapalagos kayo ni sa otro semana para sa second committee meeting dahil ang tadakol pang kaipuan na plan sound na mga provisiones sa naunambitan na ordinansa. Yan paribiyo, mga dagdag na baleta. Jomar Bian, PCTV. Salamat kumpadre Jomar sa pagtutok kan mga istorya dyan sa Sanggunian Panlunsod kan Tabaco. May mga istorya pa kita sa luwas. Si kumpadre Al sa oras na alas 10:20. Kumpadre Al, good morning. What's happening man tabi, kumpadre? Salamat pade sa kadakulan kan pigkataong tupad sa mga barangay kanako Bicol. Dahil na aning kolor politika basta nagsunod sa requirement ang aplikante. Sabi ni Congressman Joey Salceda, digdi nga ni sa Legazpi City, dahil na siya makasingit dahil laros ubos na ang mga barangay na pigkatawan ginatos na mga slots ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Kaya sa ibang LGU niya na sana itatao. Iyo. So, slots man na itatao ni Congressman Joey. Ang sistema ko niyan pa de, kan mga coordinator sa barangay, kanako Bicol, pipa sumiter sana nin mga requisitos ang aplikante sa tupad, regardless kung ano ang kolor mo sa politika. Oho. Basta nagsumiter ka kan Xerox kan government ID, isusumiter man iyan kan ako Bicol sa DOLE para sa evaluation. Pagi ka nakapasar sa requisitos na yan sa evaluation kan DOLE, paski anong kolor mo sa politika, dahil na yan pigiling basta at least kung nakatupad ka naman kan inot, Yan. at batakaran anong nabulan. Oho. Ang anong nabulan ka na, pwede ka na naman mag-apply. Kaya pwede ka naman aprobaran kan DOLE. Kaya ngunyan, sa mga sitwasyon sa barangay, aros dahil na nin kolor politika, aros sa aligasyon kaniba, kundi dahil talaga nahali na may minareklamo, lalo na so gusto man na siya naman sa napirmian mapansin kan mga barangay leaders, asin lalong-lalo na ang mga komentaryong nadadangog kung minsan hali man sa nasa mga identified man na kalaban sa politika na open man ko ta mag-apply kundi mas maray naman komentaryo kaysa sa mag-apply. Iyan ang informasyon pa Di ang pahit palang ngunyan,
Pait, ngunyan, sige sana. Sige sana. Bastan kondisyon, sumunod ka mo duman sa requisitos Sa kang duli. Oo. Dahil namang gikulor politika. Pag okay na sa duli, okay kami. Ano man ang problema ka? Ay, mga problema yan. Kung saibong ka nagboto, basta nagapasar ka sa requisitos kanduli, ayos na. Yan. Kaya ni baga sa mga barangay ko yan, bade grabe ang nagtuturupan. Pag nag-arawan na, pinahibugod niya sa gilid tinampo. Tapos, at least, hapoton tayo ng mga tupaders. Ugmahon, dahil man sila nagtataram na kaiwal kami sa politika. Dahil man, salamat ana dadangog ta. Salamat. Salamat. Kundi, dahil man talaga nahali na may na. So, mas maray magkomentaryo kaysa sa mag-apply ka. Dahil man kay politika na. Nagulong nga ng mga taga-ibong na turupan na. Ayan, dami pa rin informasyon na Southern Park and Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al, sa mga dagdag na istorya. Hilinga daw ang minutero tabi, June. Pwede na ba? Okay, may go signal ang ating tech department. Di papano yan? Kumpadreng Noel, mapatos-patos naman kita tabi. Tingog kan Banwaan. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat kan sa idong pag-antabay. Day maghali, tulos na masunod ang samuyang news director, si Mardila. Sa programa man na mga masunod pa. Sino ba pang programang masunod, I should say. Day maghali po, diretsong pag-antabay sa DCGB. Ako man po, si Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa inyong natanggol ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.